Biag ti tao. Adiaka metten, Abner. Simple la ti papaaramidko kenka, ngem dimo pay met maaramid a nasayaat. Pasensiakayo, Nanang. Nadagsen met ngamin ti kayo nga impabagkatyo isu nga imbatik ti dadduma iti dalan, a. Ay na, agpampanunotka wenno saan? Apay, umanay aya dayta nga pagsungrodtayo ti makalawas? Subliakto no madamdama, Nanang. Aginanaak labit. Mapanka itan. Diak kayat a makitkita nga agtugtugawka laeng dita. Saantayo pay a namigat. No saanmo a maisangpet dagidiay a kayo ditoy balay, awan ti mangmangan. Kanayon a napudot ti uloyo kaniak. Dita, sumungbat pay laeng. Mapanmo alaen wenno saan? Sige, mapanakon, Nanang. Abner, apok, sadino ti papanam? Iti kabakiran, Lolo. Mapanko alaen ti kayo nga imbatik. Ni nanangmo ngay? Adda idiay balay, Lolo. Apay, dinaka kaduaen aya? Okay laeng, Lolo. Kabaelak met nga uray awan kaduak. Inungtannaka kadi manen ti inam? Wen, Lolo. Ngem basolko met ngamin. Talaga ketdi nga awan manaknakem ti inam. Bassit la a banag, ungtannakan a dagus. Di la maasian kenka ket nagsingpetka. Naggagetka pay, apok. Apay met a kastaka aya, Josefa, anakko? Ania man ti basolkon aya, Tatang? Dika maasian iti anakmo? Uray no pinanawannakayo ti ama ni Abner, padakkelem latta koma a nasayaat ti anakyo. Laglagipem, awan basol ni Abner kenka. Kunakon ket, dayta manen ti ibagayo. Saan a nasayaat ti ar-aramidem. Kanayonmo nga ungtan ken bugkawan ti anakmo. Narigat ti mangdisiplina iti ubbing ita panawen, Tatang. Uray awan dakes nga ar-aramidenna, ungtam latta met. Kasta kadi ti mangdisiplina. Ay, bay-andak man, Tatang, ta ammok ti ar-aramidek. Didak isuro ta adda nakemko. Rhea, anakko, kitaem man no umanay kenka toy bestida a ginatangko. Wow! Magustuak ti design-na, a, Nanang. Ala, isuotmo man, ta kitaek no umanay met laeng kenka, anakko. Sigurado nga umanay kaniak daytoy. Garterize met. Agyamanak a ta gimmatangkayo iti bestidak. Adda usarek no makimisatayo. Siempre, ta adda met ginatangko a para kaniak, anakko. Ni, kapadpadana met laeng? Wen a, ta terno ngarud ti ginatangko. Ti kuna ti aglaklako, ket for mother and daughter kano. Ay, sigurado nga umapal dagiti gagayyemko. Ania? Nagasat unay ti anakmo, Belinda. Ne, apay a kasta ti naibagayo, Tatang? Naggapuak ngamin iti ayan ni manangmo a Josefa, ket diak magustuan ti tratona ken ni Abner nga anakna. Ung-ungtan ken bugbugkawanna. Maasianak unay a makakitkita ken ni Abner iti kasdiay a kasasaadna. Ay, dayta met ti diak kayat ken ni Manang Josefa, Tatang. Dina ammo ti makorek. Binagaak met laeng idi naminsan, ta uray iti sangoanan ti adu a tao, ungtanna ni Abner. Uray la naibabain ti anakna iti kasdiay nga ar-aramidenna. Ay, ania ngata no pagadalem laengen ni Abner? Ngem, mayat ngata met ni Manang Josefa, Tatang. Iti ania a gapu a dina kayat? Ket dina met la maasikaso. Ay, kasaritayo pay nga umuna a, Tatang. Amangan no ibagana nga agpakalaingak manen. No mayat, o di siakon ti mangpaadal iti kaanakak. Uray aglaklako laeng iti komporme a ti trabahok. Kabaelak met siguro a pagadalen, Tatang. Naimbag man ta nakapasiarkayo, Lolo. Kumustakan, Rhea, apok? Nasayaat latta, Lolo. Dakayo ngay? Nasayaatak latta. O ket, kumusta metten ti panagadalmo? Siak ti top one idiay school-mi. Ay, talaga a nalaingka, Rhea. Sayaatem latta, a, tapno maragsakan ni nanangmo. Wen a, Lolo, kasta ti kanayon nga ibaga ni Nanang kaniak. Saysayaatek kano ti panagadalko, ta isu laeng ti maipatawidna kaniak. Sadino ti papanam, sika, Abner? Mapanak makipurdia, Nanang. Kitkitaem a nagadu ti maaramid iti garden. Ag-enroll-akon inton mayat a panagseserrek. Sayang ti makatawen. Asino ti nangibaga kenka nga ituloymo ti panagadalmo? Kayatko met ti agadal iti sentro, Nanang. Ania ti maganabmo iti dayta adal-adal? No tulongannak nga aggarden, di mayat, makatulongka pay kaniak. Dikay madanagan. Saanak a dumawat iti kuarta kadakayo. Dinak pagpungtoten, Abner. Palubosannak koma nga agadal, Nanang. Dimo ipilit ti kayatmo. Idiay garden ti papanam ta agsibugka iti mula. Addakay gayam, Lolo. Immayak ta sibugak koma dagiti mulak a nateng. Ayan ni nanangmo? Adda idiay balay, Lolo. Ket apay ngarud a kastaka? Kayatko koma ti makipurdia tapno adda pag-enroll-ko ken allowance-ko no mangrugi ti pasukan. Ngem dinak palubosan ni Nanang. Mala, bay-am ta kasaritakto ni nanangmo. Nakitak ni Abner nga agsangsangit kabayatan ti panagsibugna idi naminsan. Ay na, Tatang, agdramdrama laeng dayta ta inungtak. Ipilitnanto met ti kayatna. Apay met a kasta, Josefa? Dika koma met agbalin a naulpit iti anakmo, a. Apay aya, Tatang? Ania manen ti impulpulong dayta nga Abner kadakayo? Ammok ti ugalim. Kitaem ni Belinda nga adingmo. Nasayaat ti panangpadakkelna ken ni Rhea nga anakna. Uray mamirmirautda, sweet latta iti anakna. Pulos a diak nangngeg a binugkawanna ti anakna. Ikumparanak man ngaminen iti kabsatko, Tatang. Diyo la ammo, natangken ti ulo ni Abner. Sika met laeng ti makagapu no apay a kasdiay ni Abner ita. Kasano ket bugkaw ken unget a kanayon ti mangmangngegna kenka. Kayatko laeng a disiplinaan ti anakko, Tatang. No dadduma, uray awan ar-aramidenna a dakes, ungtam latta met. Apay, dika kadi maasian iti anakmo? No dimo kabaelan a pagadalen, diay kabsatmo ti mangpaadal kenkuana. Umayka man. Tipokko, Nanang. Apay kadi, ania't basolko? Ania ti impulpulongmo ken ni Lolom, a? Imbagak laeng met ti pudno. Imbagak a dinak palubosan a makipurdia. Dinak ul-ulbodan sika, a! Pudno ti ibagbagak, Nanang. Apay ngarud a kasdiay ti panagsasao ni Lolom kaniak itay? Ngem adda kenka, a? No kayatmo ti mapan iti ayan ni Antim a Belinda, di mapanka. Ngem dikan agsubsubli ditoy balay. Kayatko ti makaadal, Nanang, para met laeng kadatayo. Tapno saantayonton nga agrigat. Inton makaadalakton, kayatkayo a tulongan. Agtagtagainepka manen, Abner. No kayatmo ti makatulong, agtrabahoka idiay garden. Basta kayatko ti ageskuela, Nanang. Ay, makaammoka iti biagmo. Manipud ita, awanen ti bibiangko kenka. Kumustakan, Abner, kaanakan? Nasayaat met, Auntie Belinda. Siguradoka kadi a kayatmo ti agnaed ditoy balaymi? Simple laeng ti panagbiagmi ditoy, kaanakan. Okay lang, Auntie. Kayatko met ti makaadal. Nasayaat met no kasta. Tapno saantayo nga agpapada nga awan adalna. Uray ni Rhea a kasinsinmo, desidido met daydiay nga agadal. Ala, ala, aginanaka pay ngarud a, ta aglutoak iti pangrabiantayo, kaanakan. Rhea, anak, agkuyogkayon iti kasinsinmo nga ag-enroll, wen? No kasta, ditoyen nga agadal ni Manong Abner, Nanang? Wen, Tapno asideg iti pagadalan. O sige, aggiddankaminto nga ag-enroll. Ket kalpasan ti panag-enrollyo, satayto gumatang iti aramatenyo iti pagadalan. Diak pay ngamin naala ti tangdanko ket. Ni tatangmo met, awan met naipaw-itna. Okay laeng, Nanang. Saankami met nga agap-apura. Agyamanak unay ta maawatannak, anakko. Ala, ala, ayabamon ti kasinsinmo, ta mangantayo. Sigurado mabisinen daydiay. Wen, Nanang. Adtoy, para kenka, Abner. Ania dayta, Auntie? Pantalon ken t-shirt mo. Ay, pasensiakan a. Ginatangko laeng dayta iti ukay-ukay. Ta kayatko ti makaadu. Okay lang, Auntie. Ti napateg, adda maisuotko idiay pagadalan. Ay, ket kitaem a no kayatmo met laeng, ta no saan, isukatko iti kumarek. Mabalinen dagitoy, Auntie. Ket agyamanak unay. Sige, sige. Mudtoy ngaruden ta ibabadko. Nasken a malabaan a nasayaat dagita. Naggasatka unay ken ni nanangmo, Rhea. Ha? Apay met a kasta ti nakunam? Wen a, ta nasingpet ni nanangmo kenka. Agtallo bulankon ditoy ayanyo, ngem diak pay nangngeg nga inungtannaka. Kasta a talaga ni Nanang, kasinsin. No kasta siguro met ni nanangko, naragsakkami koma ita. Apay, saan kadi a sweet ni nanangmo kenka? Kanayon nga agunget. No dadduma, kasla ibirbirokna ti pangungtanna kaniak. Ania? Ammom, kasinsin, kasla ni Auntie Belinda ti inak. Ngamin nagsingpet kaniak. Maigatangannak iti kawesko nga uray ukay-ukay laeng. Ni Nanang, pulos. Kasdiay a talaga ni nanangko, Abner. Nasingpet a talaga. Isu a naggasatka ken ni nanangmo, Rhea. Ala, saan a balen. Addakan ditoy balay. Saankan a makangngeg iti bugkaw. Makatawenen ti napalabas, Josefa, anakko. Talaga kadi nga awan planom a mangsarungkar iti anakmo nga agad-adal iti sentro? Ay, awan orasko, Tatang. Sipud nagnaed ni Abner iti ayan ti kabsatmo, dimo pay sinarungkaran. Uray sagpaminsan la koma no isu. Ay na, Tatang, desisionna dayta. Ania koma pay la ti maaramidak ngay? Nangato ti pride mo, anakko. Siak pay ketdin ti nangato ti pride na ita, Tatang. Laglagipem a sika ti ina. Di la mabalin a sika ti ag-adjust para ken ni Abner nga anakmo. Ay na, Tatang, no immaykayo para laeng iti dayta a banag, pangngaasiyo ta pumanawkayon. Ala, adda kenka no urayem nga umadayo ti rikna ti anakmo kenka, Josefa. Ay, Tatang, naimbag man ta nakapasiarkayo. Ay, wen, ta umaykayo met iliwen a. Ayan dagiti appokok ngay? Addada pay la idiay pagadalan a. Kumusta metten ni Abner iti podermo, anakko? Nasayaat, Tatang. Awan ti makunak kenkuana ta nagaget. Saan a masapul nga ibabaon. Awan kadi ti nadakdakamatna kenka no kailiwna ti inana? Adda dagiti gundaway a mangngegko a pagsarsaritaanda iti kasinsinna ti maipapan iti dayta a banag, Tatang. Kailiwna kanon ti inana. Isu a pinadasko nga inawagan ni Manang Josefa. Ngem, ana, dina met sungsungbatan ti awagko. Nakasaritak ni manangmo sakbay nga immayak ditoy. Ket talaga dina kayat a sarungkaran ti anakna. Unayen ni Manang, makatawenen ni Abner ditoy balay, ngem uray naminsan, dina pay sinarungkaran met. Diak ammo ken ni manangmo, anak. Sabali ti ugalina. Sapay la koma ta awanto ti pagbabawianna iti kasdi nga ar-aramidenna. Nanang, adda project mi. Daytoy ti listaan dagiti gatangenmi, o. Sige, sige. Sika ngay, Abner, Amangan no adda met ti ipagatangmo. Awan pay, Auntie. Siguradoka kadi? No adda kasapulam, dika agbabain a mangibaga kaniak, wen? Wen, Auntie. Ket agyamanak unay iti sakripisioyo kaniak. Uray kaanakandak laeng. Ala, okay laeng kaniak. Naipakitam met a deserving ka. Saysayaatem ti panagadalmo a kaanakan. Ta uray kasdiay ni nanangmo, lalaingem latta. Addakami kada lolo ken uncle-mo a mangsuporta kenka tapno maragpatmo dagiti arapaapmo. Kalpasan ti 6 a tawen, aggraduarka met laengen, kasinsin. Congrats manen. Adda met laengen ti engineer iti pamiliatayo. Wen a no maipasak ti board exam ko, Rhea, kasinsin. Sika pay met, kabaelam dayta. Sapay la koma a, tapno makasubalitak met kadagiti tulong ti pamiliam kaniak. Saan met nga agdawdawat da nanang ken tatang iti kasukat dagita a tulong. Ken maysa, kaanakandaka, isu a rumbeng la a tulongandaka, kasinsin. Uray kaskasano, nariknak ti panangipateg ti maysa nga ina babaen ken ni Auntie Belinda. Kurangna laengen ket nanang metten ti awagmo kenkuana, ania? Wen ngarud, kasinsin. Mano a tawenen ti napalabas ngem dimo pay sinarsarungkaran ni nanangmo, Abner. Diakon kayat a mangngeg ti maipapan kenkuana, Auntie Belinda. Ha? Ala, apay ngay a kasta ti ibagbagam, kaanakan? Iti ania a gapu? Awan met pategko iti inak. Ay, dika agsao iti kasta a, kaanakan. Pudno met, Auntie. Talaga nga awan bibiangna kaniak. Ammom, kaanakan, makaamiristo met siguro ni nanangmo. Saankon a namnamaen a mapasamak pay dayta, Auntie. Basta dakayonto ti mangimartsia kaniak. Ala, saan a mabalin a, kaanakan. Amangan no ania pay ti maibaga ni nanangmo kaniak. Ania koma, ket dakayo met ti nangpaadal kaniak. Kadagiti panawen a kasapulak ti atensionna, dakayo ti timmakder nga inak, Auntie. Josefa, anakko, graduation ni Abner inton bigat. Ammokon, Tatang. Nag-text ni Belinda kaniak. Agkuyogtanto a mapan, a? Saanen, Tatang. Saanak nga interesado a mapan. Aniaka kadi? Manon a tawen ti naglabas, ngem kastaka latta. Talaga kadi nga awan bibiangmo iti anakmo? Awanto pay kunana a sarungkarannak. No kasta, ur-urayem a sarungkarannaka ni Abner. Sika ketdi koma nga ina a ti mangsarungkar kenkuana. Apay a siak ngay? Isu a, ta isu ti anak. Abner, apok, pasensiakan, ngem saan a nakaumay ni nanangmo. Okay laeng, Lolo. Adda met ni Auntie Belinda. Umay man wenno saan, awan nasakit a bakrangko. Saanka a mapabasol no kasta ti marikriknam iti inam ita, apok. Ngem dika koma agimula iti sakit ti nakem iti inam, wen? Saantay man a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, Lolo. Kayatko a ma-enjoy ti graduation-ko. Apok. Sika ti mangimartsa iti apokoyo, Tatang. Nay, apay a siak ngay, Belinda? Wen a, ta addakayo met ditoy, Tatang. Sa pay simple laeng ti kawesko. Okay laeng dayta, Tatang. Saan a bale, ta engineer met ti imartsayo nga apokoyo. Oh. Ay na. Kayatnak aya a mangimartsa kenka, Abner, apok? Ay, wen la, Lolo. Pakaragsakak dayta. Oh, ania ngaruden ti planom ita, Abner, kaanakan? Nakagraduarka met. Oh, naipasam payen ti board exam-mo. Adda nakitak a hiring, Auntie. Padasek ti ag-apply. No mapagasatanak, makatulongakto kadakayo. Ken planok met laeng ti agabang. Dikay madanagan. Kanayonakto ti mangpasiar kadakayo. Asideg laeng met ti pagabangak no bilang laeng. Dinakan pampanunoten, kaanakan. Napigsakami pay nga agtrabaho ken ni uncle mo. No saan a gapu kadakayo, saanak a makapagturpos, Auntie. Isu nga ita ta nakapagturposakon, panawen metten tapno subalitak ti kinaimbagyo kaniak. Ket ni nanangmo ngay? No kasapulanna ti tulong, isu ti umay ditoy, Auntie. Ania ti kayatna? Siak ti mangay-ayo kenkuana? Kaanakan, inamlatta daydiay. Pangaasim, ta dimo gurguraen ni nanangmo, wen? Kanayonko met nga ibaga dayta kenka, kaanakan. Pasensiakayon, Auntie. Nay, apo, nagadu a groceries dagita, Abner, kaanakan. Naalakon ti sueldok, Auntie. Wen gayam, enrollment manen ni kasinsin Rhea inton umay a lawas. Siakon ti mangbayad iti matrikulana, Auntie. Ay, na, kaanakan. Saan a masapul nga aramidem ti kasta. Pangaasiyo koma. Palubosandak a mangsubalit kadagiti sakripisioyo kaniak. Ala, palubosanka, ngem pangaasim, ta bisitaem met ni nanangmo. Bisiak iti trabahok, Auntie. No kayatna, isu ti mapan iti pagab-abangak. Kumustakayo metten, Lolo? Dimo met impakpakaammo nga umayka gayam, Abner, apok. Kayatkayo a sorpresaen, Lolo. Ay wen, adda ginatangko a groceries para kadakayo. Ay, naibussa met ti kuartamon, apok. Saan, Lolo. Natalged ti trabahok ita, ken dakkel met bassit ti sueldok. Ay ket, agyamanak ngarud a, apok. Ne, ladawanko met ti indisplayyo iti asideg ti ridawyo. Wen a, ta no adda bisitak, makitada nga adda apok nga inheniero. Umayak man, Tatang. Nay, Josefa, anakko. Sumrekka. Agyamanak, Tatang. Apay a kellaat ti panagkuttongmo? Diak ngarud ammo, Tatang. Ta awan met appetite-kon a mangmangan. Ken nalakaakon a mabambannog. Ania? Apay ngay? Ay, ket agpadoktorka a. Wento, no addanto kuarta, Tatang. Ne, adda met gayam nakadisplay a ladawanyo ken ni Abner ditoy balayyo, Tatang. Wen, nabayagen dayta. Ita laeng a nadlawmo. Damagko nga immay kano ditoy ayanyo. Ay, wen. Nangitulod iti groceries. Imbagak met a mapannaka sarungkaran, ngem agdardaras kano ngamin. Di pay simmarungkar met idiay balay. Dinak met pagan-anon nga inana. Awan sa metten ti pategko iti anakko, Tatang. Dayta ti ibagbagak idi kenka, anakko. Idi ni Abner ti agkasapulan iti pammategmo nga ina, impaidammo. Sa ita, sika ti agsapul iti pammateg ti maysa nga anak. Tatang. No impariknam koma kenkuana ti panangipateg ti maysa nga ina, sika koma ti adda iti posision ni Belinda nga adingmo ita. Ngamin, ni Belinda a kabsatmo ti ayan ti riknana. Ta isu ti nakariknaanna iti pammateg. Isu a dimo mababalaw diay anakmo no napatpateg kenkuana ni antina ngem sika nga inana. Mayat to indisplayem a ladawanyo iti salasyo a, ading. Ammom kadi, manang. Ay na, maragsakan unay ni Abner tunggal makitkitana ti nakadisplay a ladawanna iti salasmi. Ay, no kayatmo a, alaem ti maysa a ladawan ni Abner tapno i-display met idiay balayyo. Saanen, adingko. Kinapudnona, masaksakitanak iti ar-aramiden ni Abner. Ha? Ania't kayatmo a sawen, manang? Sarsarungkaranna gayam ni Tatang. Ngem di pay umay met idiay balay. Apay ngay a kasdiay? Anakko met ni Abner. Ngem apay ngay a kasla adayo ti riknana kaniak? Manang Josefa, dimo mababalaw ni Abner. Ta dakkel ti nagkurangam kenkuana, manang. Isu ti maysa a makagapu no apay nga adayo ti riknana kenka ita. Diak ammo ti aramidek, adingko. No kasano a masulnitak ti nagkurangak kenkuana. An-anusam nga ay-aywen a, manang. Aramidem ti amin a kabaelam. Ta saan a basta-basta ti nagdalanan ni Abner. Isu nga ipariknam ti panagbabawim kadagiti nagkurangam kenkuana, manang. Nanang! Auntie Josefa! Agpakadaakon, adda aramidenmi a project ita. Ala, ala, anakko. Agan-annadka, a. Ania ti kayatmo a pasarabo, nanang? Saan met a masapul nga igatangannak, anakko. Basta adda pasarabok kadakayo. O sige, mapanakon. Bye! Naglailo ti anakmo kenka, ading. Kasta a talaga, manang. No mayat ti panangpadakkeltayo iti annaktayo. Isu nga ipariknatayo ti pammateg kadagiti annaktayo, manang. Ta no ania ti immulatayo kadakuada, isu met laeng a ti apitentayo no dumadakkelda. Pagbabbabawiak ti inar-aramidko iti kallabes, ading. Ngem anian, naladawsan ti amin. Saan pay, manang. Adda pay gundawaymo a mangiparikna iti pammategmo iti anakmo. Nasingpet ni Abner? Isu a patiek, mapakawannaka daydiay. Mabainak koma nga umasideg kenka, anakko. Ta ammok nga adu ti nagbasolak ken nagkurangak kenka. Ngem kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, anakko. Kailiwka ngaminen. Kayatka nga arakupen. Kayatko nga iparikna ti pammateg ti maysa nga ina kenka. Ammok a naladawen ti amin, anak. Ngem ikkannak koma pay iti gundawayko a mangiparikna iti pammategko kenka. Pakawanennak no sika ti nangipapasak iti sakit ti nakemko iti amam. Gapu iti panangpanawna kadata idi, pagbabbabawiak la unay dagidiay. Sulnitak ti nagkurangak kenka, anakko. Ala, husto, nanang. Dikayo nagsangit. Kinapudnona, kayatko nga isidir amin dagiti kinaulpityo kaniak idi. Ngem awan maganabko no aramidek ti kasta. Ken aminadoak a nagsakit ti nakemko kadakayo idi. Ngem idi dayta, ta bayat ti panagmatureko, naamirisko a saan a rumbeng nga agimulaak iti sakit ti nakem kadakayo nga inak. Pakawanendak met no nakipinnatangkenak kadakayo. Dakayo laeng ti napuotak a nagannakko. Isu a patpatgenkayo unay, nanang. Ay-ayek laeng ti bagik. Gapu ta nadlawko nga awan pategko kadakayo idi. Ngem ita, naragsakakon. Ngamin, kamaudiananna, nangngegko met laengen dayta kadakayo. Nga ipatpategdak gayam nga anakyo, nanang. Anakko, patpatgenka unay. Patpatgenkayo met, nanangko. Biag ti tao. Melody, anak, nakasukatkan? Wen, nanang. Naisaganakon ti balonmo, anakko. Inka ageskuelan, wen? Wen, Nanang. Adda metten tay danummo dita, wen. Ken tay meriendam a kamote, adda aminen ditoy, wen. Wen, Nanang. Thank you, ha. Ala, mapankan, anakko. Tapno saanka a maladaw iti pagadalanyo. Inka urayenen dagiti kakaduam iti arubayan. Tapno adda kaduam a magna a mapan ageskuela. Sige. Mapanak ngaruden, Nanang. Intayo manganen. Wen, mapantayon la. Oops! Saandaka a kadua a mangan, Melody. Ha? Apay, aniat sidam? Kua, uggot ti kamote, Laika. Yaks! Kadiri. Dagidiay padam a bulbulong ti sidana ti pakisangoam. Dika makisango kadakami, ta naimas ti sidami. Pasig a karne ti sidami. Sige, inka idiay. Ha? Nagbangsitka pay met. Naimbag la ketdin a ta adda uggot a sidak ita. Idi kalman, asin laeng ti sidak. Ngem ita, addan uggot. Naimas ti mangan no adda sidaen. Ay, nagimas ti sidaen. Uray saandak a kayat da Laika a kadua, ayos laeng. Ta mabsogak met latta nga uray awan kaduak a mangan. Melody, anak, pasensiakan a. Ngem diak kabaelan ti mangpaadal kenka iti kolehio, anakko. Sapay koma ta maawatannak, anakko. Ammom met a sisiak laeng a mangisaksakad iti panagbiagta, anakko. Kayatko ti makaeskuela, Nanang. Ha? Ay, ania ngarud ngay ti aramidenta, anakko? Awan met mabalin a pagutangak ditoy lugartayo. Uray kasano ti ayatko a mangpaadal kenka, ngem awan met ngarud mabalinko, anakko. Nanang. Isu nga agsardengka pay laeng nga ageskuela, wen? Agurnongta pay iti pagadalmo. Tulongannak nga agtrabaho tapno makaurnongta. Okay laeng kenka, anakko? Wenen a, Nanang. Damagko nga agbirbirok kano ni Sir Jano iti katulongda. Padasek man ti ag-apply kadakuada. Ha? Adda ti anakna iti paraanganda. Ay, Laika, balasangko. Ha? Apay? Adda kadi ni Papam, balasangko? Apay ni Papa? Umutangka? Ha? Awan maipautangna kenka. Ta saan nga agpapautang ni Papa kadagiti mamirmiraot a kas kenka, Nana. Ha? Ay, saan. Diak umutang, Laika. Adda la koma ibagak kenkuana, balasangko. Mabiit laeng ta ayabak. Dika umuneg, ta bawal ti dungrit ditoy balaymi. Ha! Ay, nagsuplada met dayta a kaadalan ti anakkon. Nagalas ti panagsasaona. Nasayaat ta immayka, Mina. Talaga a kasapulanmi ti babaonen ditoy balay. Ngamin, nakiasawan ti sigud a babaonenmi, ket saanen a nagsubli. Ay, siakon a, sir, ti alaenyo nga agkatulong kadakayo. Sige, ken mangkitaka man iti maysa pay a kaduam. Dua ti kasapulak a babaonen. Ta di, marigatanka no awan kaduam. Nalawa toy balay a dalusam. Adda maayabam a kaduam? Kua, diay anakkon a, Sir Jano. Mano tawenna? 17 na, sir. Ubing pay a. Diak tawen iti 18 agpangato a, ta di, narigat no minor de edad. Amangan no madaksanak. Awan met la ngamin ar-aramidenna idiay balay, sir. Saan nga agis-eskuela? Saan, sir. Ta diak pay la na-enroll ta awan pagadalna. Ania? Ayabamto ditoy balay man, ta kasaritakto, ha? Ha? Agpayso Agpayso, Sir Jano? Pagadalandak iti kolehio? Wen, balasangko. No kayatyo ti kondisionko nga ikaroyo iti inam ti panangpaadalko kenka. Ay, wen, sir. Mayatak iti dayta. Ay na, kaykayatkon a, sir, tapno makaadal ti anakko. Ay, agyamanak unay kadakayo, sir. Awan aniamanna. Basta saysayaatem ti agadal tapno saan a masayang ti bannog toy inam. Wen, sir. Ikarik. Papa, apay a pagadalenyo daydiay a Melody? Ha? Nagsuerte metten ngay no kasta? Iha, ikaro ti inana ti pangpaadalko kenkuana. Ket ditoy balay nga agnaed ni Melody, Papa? Wen, stay-in-da iti inana kas babaonen. Ania? Saan a libre ti gastuek a pangpaadal ken ni Melody. Bayadan ti inana, anakko. Hello, Mama! Bagbagaanyo man ni Papa? Ne, apay, iha? Adda ngamin kayatna a tulongan nga agadal. Anak ti babaonen. Ania? Ay, ket bay-am a no kasta ti kayatna nga aramiden. Awan bibiangko dita. Apay a kasta kayo, Mama? Tunggal adda ipulongko maipapan ken ni Papa, kasta a kanayon ti isungbatyo. Awan bibiangyo. Ay na, makumikomak iti trabahok ditoy abroad. Adu ti paka-stressak ditoy. Isu a mabalin kadi, iha? Dimo nayonan ti pannaka-stressko. Please. Ay, sige ngarud, Mama. Sige, sige, ta ne, adda pay aramidek. Bye. Bye, Mama. Apay ngamin a pilitem ti agadal no awan pagadalmo, Melody? Ha? Agraramanka met ania? Kayatko met ti makalpas iti panagadalna, Laika. Ay sus! Nangina ti mabayadan iti college. Agkatulongka latta a kanayon, maymayat pay. Adda met arapaapko iti biag, Laika. Ken kayatko a tulonganto ni nanangko, ta siak laeng ti makatulongto kenkuana. Ha? Agraramanka met? Para laeng kadagiti baknang ti makaadal. Saan a para kadakayo a mamirmiraot. Papa, diyo lipatan di allowance ko, a. Ne, kait-itedko la idi kalman iti allowance mo, a. Sabali daydiay, a. Adda pangusarak iti kuarta, Papa. Gumatangak iti jacket ken bagko. Kagatgatangmo la iti kagawaam idi napan a lawas. Ha? Naumaak kadagidiayen. Ania? Makalawas laeng, naumakan. Sa pay nangingina dagiti gatgatangem a kawesmo. No nangina, original. Napintas, Papa. Ngem no nalaka, lokal. Diak la pagan-ano ti agaramat iti lalakaen a gamit. Suroem ti aginot. Saan a nasayaat ti nabarayuboy a tao. Estudianteka pay laeng, ngem graben ti panaggasgastosmo. Ay na, Papa, dikay kadi madanagan, ta inton maysaakton a doktora, siakto metten ti mangted iti kuartayo. Ken bayadakto amin a gastosyo kaniak, tapno awan maibagbagayo. Saan man a dayta bayad-bayad ti ibagbagam, Laika. Ti ketdi panagadalmo ti intunarem. Agadalka a naimbag. Ket aniat' innalam a kursom, Agra? Ha? Oh, apay, dimo kayat ti awagko kenka nga Agra? Pudno met nga Agraka. Agraraman. Ha? Laika. Aniat' kursom kunak? Kinamaestra, Laika. Sika, aniat' innalam a kursom? Kinadoktor. Aniat' serbi ta kursom iti kursok ngay? Naimbag ti kursok a, ta pangmayaman. Sika ngay? Saan a balen a. Ti napateg, makalpasak iti panagadalko, Laika. Ha? Makiasawaka ketdin. Saysayangem la ti kuarta ni Papa. Ha? Yalaannak man ketdi ti meriendak. Mabisinak. Wen, Laika. Dimo man sangkabalikas ti naganko. Apay, close ta aya? Ta basta birnga-birngasannak lattan. Ha? Alan, darasem ti aggunay, Ta adda pay ipaaramidko no madamdama. Oh, adtoy, anak. Ipadasmo. Umanay kenka. Ha? Nangalaanyo iti daytoy a bado ken bag? Wow! Nagpintas metten dagitoy, Nanang. Inikkannak ni Sir Jano iti kuarta, anakko. Ket napanko inggatang iti wagwag a bado ken bagmo. Ala! Nagpintas met ti ginatangyon. Ammom no sagmamano dagita, anakko. Mano ngay, Nanang? 35 dayta bado, ken 80 laeng dayta bag. Oh! Ala! Natsambaanyo ngarud a, Nanang. Uy, type ko la unay ti ginatangyo. Masukatan met laengen diay bagko. Thank you, Nanang, ha. Awan aniamanna, anakko. Basta agadalka a naimbag, wen? Wen, Nanang. Ket no makalpasakton iti panagadalko, saankayonton a pagtrabahuen, ta siakton ti agtrabaho para kadakayo. Adtoyen ti gatasmo, Laika. Idissom latta dita lamiseta. Wen, Laika. Nagragsakkan sa ita a, Melody. Apay, aniat pakaragsakam? Ay, awan, Laika. Aniat pakaragsakam, kunak? Apay a naisem ti rupam ita? Kua ngamin, kabarbaro ti bado ken bagko. Usarek inton bigat no mapanak agklase. Ha? Apay? Sagmamano ti bado ken bagmo? Ay, saanen a nasken a maammuam, Laika. Kababain. Sagmamano, kunak! Ay, kua, 35 ti bado, ken 80 pesos ti bagko. Natsambaan ngarud ni nanangko dagidiay agamitko. Ania? Dayta ti pakaragsakam, Melody? Ha? Yaks! Nakalaklaka! Ha? Grabe ka met. Nagrabaw gayam ti raragsakam. Ha? Kunak man la no 3K wenno 5K ti balor dagita. Ha? Nonsense. Hay, kaska la ubing. Siguro, no gumatang ni nanangmo iti lalakaen a tsinelas, kasta unay a ragsakmo, ania? Ket wen a, Laika. Kastakami ngamin a mamirmiraut. Ta idi ubingkami, wenno ubingak, dandani diak pay makatsinelas. Ken ammom met a sako ti bagko idi. Wen a, ammok dayta. Nagmurseng a sako ti bagmo. Wen, Laika, isu nga ita ta makagatangkami iti bag wenno ania pay dita a kagawaan, maragsakankami, ta saanmi a napadpadasan ti kasta. Anusanyo a ta nakurapaykayo ket ngarud? Siguro, sadut dagiti dadakkelmo, isu a mamirmirautkayo. Ha? Saan met a. Nasapa ngamin a natay ti amak, isu nga agmaymaysa ni nanangko a mangisaksakan iti panagbiagmi. Ken talaga a narigat ti panagbiagmi, ta awan sanikuami. Isu nga ita, kaskay la agraraman nga agina, ta mairanranudkayo iti kinabaknang ni Papa. Ha? Ha? Agraramankayo a talaga. Ha? No siak la ti mapatulok, diak kayat a pagadalennaka ni Papa. Mananggundawaykayo. Laika, dimo sa met us-usaren dagitoy a badbadom. Saanen, Papa. Naumaak dagitan. Itedmon ken ni Melody ta nakawara la iti siledmo. Ay, saan? Nagsuerte metten daydiay a babai no isu ti mangusar kadagita. Ket no nginginaen amin a gamitko. An-anuem ngay ngarud no dimon usaren? Sayang. Ay, basta. Isubliyo iti nangalaanyo, ta idulinkonto dagita. Itedkonto kadagiti gagayyemko. Saan ket a daydiay a Melody. Ha? Nagsuerten ngay no pagusarenyo iti nginginaen a gamit. Daydiay rutrot ti itedyo kenkuana, ta isu ti bagayna. Laika, saan a nasayaat ti kasta nga ibagbagam, a? Aglablabeskan. Natangsitka unayen. Ha? Masuronak ngamin. No apay a pagad-adalenyo ti saanyo met a kapkapin-ano? Saan a libre ti kuarta a gasgastosen ni Melody. Sueldo ti inana daydiay kas babaonen ditoy balay. Ha? Basta! Diak kayat ti kinaagraraman dagidiay nga agina, Papa. Period! Papa, agsardengak san nga agadal. Ania, apay manen? Kasla nabambannogan ti panunotko. Kayatko ti aginana. Ngem sayang ti tawen. Kanayonka nga agsardeng. Kitaem man, graduating ni Melody. Idinto ta sika ket second year college mo pay laeng. Ta kanayonka met nga agsardeng. Ay, makapa-stress met ngamin ti agiskuela. Agadalka ketdi. Anusam, anak. Didak koma met piliten, Papa. Nabannogak ngarud. Ituloykonto manen a no makainanaak. Ania? Ay na, umadanin ti panagturposmo, anakko. Wen ngarud, Nanang. Saan a napupuotan ti aldaw. Graduatingak gayam, ay. Wen ngarud, ay na, nakaragragsakak, anakko. Makasangitak iti nakaro a kinaragsakko. Maysakanton a profesional, anakko. Wen ngarud, Nanang. Isu nga agyamantayo iti Dios. Ta ammok nga isu ti nangiremedio iti amin tapno makaadalak. Wen, anakko. Ket inton addanton trabahom, dimonto koma lipatan ti agsubalit iti kinaimbag ni Sir Jano kenka. Wen? Wen, Nanang. Hello, baket? Apay nga itaka la nga umawag? Nabayagen nga ur-urayak ti awagmo. Agawidakon iti mabiit, Jano. Kasta. Kaano? Ania a petsa ta sukonenka idiay airport? Saanen. Makawayasak. Ken amangan no saan a dita ti pagdiretsoak nga agawid. Ania? Papanam ngarud? Ay, basta. Ibagakto. Sige, bye. No kasta, ag-for good kayon, Mama? Wen, iha. Agawidak inton umay a lawas, ngem dimo ibagbaga ken ni Papam a ti petsa nga imbagak kenka. Ha? Ta apay, Mama? Basta dimo ibagbaga. Sika laeng ti nangibagaak. Maikarim kadi? Siguro, kayatyo a sorpresaen ni Papa ania. Basta dimo ibagbaga. O sige, bye. Bye, Mama! Papa, kuna ni Mama a diak kano ibagbaga ti isasangpetna. Ngem no diak ibaga, awan kaduak a mangsukon kenkuana idiay airport. Apay, kaano a sumangpet? Inton umay a lawasen, Papa. Kayatnakayo siguro a sorpresaen. Isu a dina kayat nga ibaga kadakayo. Ngem, dakayonto ti kaduak a mangsukon kenkuana. Isu nga ibagakon a. Ay, unay la ketdin diay inam. Kayatnak gayam a sorpresaen, a. Sige, sabatentanto ni Mama. Ammo kadi ni Mamam a siak ti kaduam ditoy airport ita? Saan, Papa. Diak imbaga. Isu a sigurado a masorpresa met ni Mama. Ania? Ha? Daydiayen ni Mama, Papa. Oh, sino diay kakibkibina a lalaki? Dagiti awanan bain. Relax, Papa. Amangan no kaanakanna a nakagiddanna a nagawid. Ta katawenak sadiay lalaki a kaduana. Diak la siguro mabigbig no asino diay kaduana. Mama! Ha? Come on, honey. Ha? Pumanawtan ditoy. Sige. Mama, mabiit laeng. Dagiti awanan bain. Makitam, kabitna daydiay a lalaki, Laika. Apay a naaramid ni Mama ti kasdiay? Makauma ti agbiag. Nabartekkayo manen, Papa. Inaldaw nga agbartekkayo. Awan serserbi ti biagko. Naumaakon nga agbibiag, anakko. Diak met pinaspasakitan ti inam. Awan ti madi nga inaramidko kenkuana. Nagsingsingpetak kabayatan ti kaaddana idiay abroad. Ngem ania ti insubadna? Ala, huston, Papa. Aklonentayon ti inaramid ni Mama. Ta agdendennadan iti lalakina. Sir Jano, aginkinumkayo manen nga agmaymaysa. Awan, serserbi ti biagko. Sir. Ay, wen gayam, sir. Inton bigaten ti graduation ti anakko, dumar-aykayonto koma. Dakayo lattan. Awisenyo ni Laika no kayatna, ta isu ti kaduayo. Sir, pagyamananmi ti adu a tulongyo. Agsubalitkaminto kadakayo, sir. Saan. Saanak nga agsingsingir, Mina. Isu a baybay-am dayta subsubalit dita. Diak masango. Dakayo lattan ti mapan. Ha? Sige ngarud. Dakami lattan ken ni Nanang. Naragragsak koma met laeng no addakayo ken ni Papam a mangsaksi iti panagturposkon, Laika. Ta apay pay laeng? Kayatmo ti agpasikat, ta nakalpaskan iti panagadalmo? Idinto ta siak ket saan? Ala, saan a kasta, Laika. Saanak a mennel, tapno diak maawatan ti kayatmo a mapasamak, Melody. Pasikatka. Papa, kayatkon ti agiskuela. Ituloyko manen ti agadal tapno maileppasko ti kursok. Ladingitek, anakko, ngem awanen kuartak. Nabaybay-ak ti negosiok. Ania? Kinapudnona, pasig nga utang ti kuarta nga ar-aramatenta ita. Naisaldak payen ti balay ken lote. Ania? Apay ngay? Pasensiakan, anak. Ngem nasakitanak iti husto iti inaramid ti inam. Isu a naapektaran dagiti negosiok. Ket kasanoak ngarud itan, Papa? Kasanon ti panagadalko? Kayatko ti agadal manen. Awagam ti inam. Ta isu ti mangiremedio iti pagadalmo. Inawagakon. Ngem awan kano kuartana. Agrigrigatda kano metten iti asawana. Ania? Kasanon ti panagadalko, Papa? Kasanotayo itan? Laika, ammok a kasapulam ti tulong ita. Damagko a kayatmo kano ti agiskuela. Nasao ngamin ni Papam ken ni Nanang ti maipapan iti dayta. Nagsayaat ni Papam kadakami, Laika. No saan a gapu kenkuana, saanak koma a nakalpas iti panagadalko. Ket ita ta addan natalgen a trabahok, kayatka a tulongan. No kayatmo manen ti agiskuela. Ha? Dika koma agbabain, Laika. Ken tilmonem koman ti pride mo, ket awatem ti diayak kenka. Pakawanennak koma, Melody. Ha? Sorry iti kinagubsangko kenka iti kallabas, Melody. Naglablabasak. Inuy-uyawkayo. Ken no ania pay dita nga agkakasakit a sarita ti imbagbagak kadakayo. Ngem ita, dakayo met gayam ti makatulong kadakami. Kayatko la a subadan ti kinaimbag ti amam kadakami, Laika. Ken lipatemon ti napalabas. Dika madanagan. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem. Makonsensiaak la ngamin. Ken mabainak. Linaplapdanka a makaadal iti kallabas. Ket agyamanak ta nagiskuelaka, Melody. Diak la impagarup a sika ti makatulong kaniak ita. Agyamanak unay kenka. Awan aniamanna, Laika. Agyamanak met ken ni Papam. Ngamin, adu ti naitulongna kaniak tapno makalpasak iti panagadalko. Isu nga ita, mangabaruanantayo manen. Ket no kasapulam ti kuarta, dika koma agbain nga umasideg kaniak, ha? Sidadaanak a tumulong kenka. Agyamanak manen, Melody. Nagsayaatka a tao. Biag ti tao. Siguradoka kadi iti dayta a desisionmo, Imelda, anakko? Wen, nanang. Nasken nga agsakripisioak para met laeng iti masakbayantayo. Ay, narigat sa met ti trabaho idiay abroad, anakko. Narigat, ngem aganusak laeng. Agurnongak, nanang. Ket no makaurnongak iti pagpuonak, o di agawidakon nga agnegosio. Kasano ngay no makatumpongka met iti istrikto nga amo, anakko? Ikararagtayo. A sapay la koma, ta naanus ti agbalin a bossko, nanang. Dikay madanagan, ta kaduak met ni Trina a best friend ko. Ay, ket no kasta ti planoyo iti gayyemmo, saankayo a lapdan, anakko. Sapay la koma ngarud ta agballigikayo iti aniaman a planoyo iti biag. Agyamanak unay iti suportayo, nanang. Imelda, friend, naimbag man ta pinalubosannaka ni nanangmo nga ag-abroad. Madanagan, ngem inlawlawagko ti amin kenkuana, friend. Narigat met ngamin ti agsapul iti napintas a trabaho ditoy lugartayo, friend. Ay, ngarud a. Isu a nasken nga agbiroktayo. Ania't ammota ngay, friend? Amangan met no mayat ti agur-uray a trabaho kadata idiay ballasiw taaw. Ay na, sapay la koma, friend. Ay, wen gayam. Kompleto kadin ti requirements mo? Siak ngamin ket saan pay. Kompleton a. Agawaam metten a ti mangipagna iti papelesmo tapno maka-flight tan. Ay, Manong Makoy, ammom no ania diay nadamagko ken ni Nanang? Ania ti nadamagmo, Vicky, adingko? Ag-abroad kano met ni Imelda nga kabsatta. Ni Trina nga gayyemna ti kaduana. Ania koma met ti ammona daydiay a kabsatta ngay? Masdaawak ngarud. Ibirbirokna laeng ti pakaisagmakanna. Nagadu a mabalin a pag-applyan ditoy Pinas. Abroad pay laeng met ti napilina. Kayatna siguro manen ti agpasikat, a? Ti kunana siguro, nalaka ti ag-abroad. Sabagay, awan met ketdi ti bibiangta kaniana. Uray idi sibibiag ni Tatang ket pabida nga talaga daydiay nga kabsatta. Awan san ti panagbaliwna. Ania diay nadamagko? Ag-abroadka kano, Imelda? Balasangko. Wen, Tata. Nakadamaganyo. Ni Vicky a kabsatmo, a? Ha? Isu met ti sangkaibagana ti maipapan iti panag-abroadmo. Ngem apay a kasdiay? Nakalibbi met a mangis-istoria. Kasla dina kayat ti panag-abroadmo, balasangko. Ania? Ay, ngem ala, aggagetka latta. Tapno maragpatmo dagiti arapaapmo iti biag, balasangko. Agyamanak, Tata. Aginpapakada pay laeng met daydiay nga Imelda. Ket ania ngay ti insungbatmo kaniana, Manong? Agan-annadka idiay a, kunak laeng, sika ngay. Uray siak a. Awan met ammok nga ibagak kaniana. Amangan ketdi no mailaw-anak ket dumakkel ti ulo daydiay nga kabsatta. Nakunam pay, adingko. Itanto pay a flightna laeng ket madlaw a limmastogen. Asino diay limmastog, Vicky? Makoy. Ay, kua, diay katrabahoak, Nanang. Siguradokayo? Kasla ngamin adda nangngegko a dinakamatyo a nagan ti kabsatyo. Ay, kua, kanagnaganna ngamin diay katrabahoak nga limmastog, Nanang. Naggapuan ti package-yo, Nanang? Impaw-it ni manangmo nga Imelda. Kasta aya? Wen, adda met para kadakayo ken ni manongmo a Makoy. Nakalasin iti para kadakayo. Ta sinuratanna pay iti naganyo. Saankami met nga agdawdawat. Anakko, panagayat met ni manangmo kadakayo, a. Ay na, Nanang. No tsokoletto met laeng dayta, kabaelanmi ken ni Manong Makoy ti gumatang iti kasta. Haanmi nga pagan-an no ti paw-itna. Na, apay aya a kastakayo idiay kabsatyo, anakko? Ibagbagak laeng ti pudno. Kabaelanmi met ti gumatang iti tsokolet no kayatmi. Saan laeng nga ni Manang Imelda ti kabaelanna ti gumatang iti kakasta. Mano la a bulan ta ditoy abroad ngem mariknakon ti bannogko, Imelda. Ay, uray siak, Trina. Ay, naimbag kunam ta nasingpet dagiti natumponganta nga amota, friend. Ken uray nabambannogta, at least, adda maipaw-itta met iti pamiliata, friend. Sabagay. Ay na, maragsakan la ketdi ti pamiliata. Ngamin, mapawpaw-itanta idan iti kuartada. Wen ngarud, isu nga anusanta latta a, friend. Ta inton makaurnongta, o di agnegosiotanto idiay. Wen a, no ania ti planota idi, isu ti aramidenta. Sige, friend. Ituloytanto ti agsarita inton madamdama. Awagak la biit ni Nanang. Saludsodek no naawatnan tay impaw-itko. O sige, ta awagak met ni nanangko. Hello, Imelda, anakko. Kumustaka metten dita abroad? Nasayaat met, Nanang. Dakayo ngay, kumustakayo metten dita Pilipinas? Ay, nasayaatkami met laeng, anakko. Naawatyo kadin ti impaw-itko a package, Nanang? Ay wen! Naideliver idi kalman. Ay, agyamankami unay a iti impaw-itmo, anakko. Adda met ti para kada Manong Makoy ken Vicky. Dakayonto na ti makaammo a mangted kadakuada, Nanang. Wen, anakko. Agpakadaak ngaruden a, Nanang. Nasken nga aginanaakon, ta adda pay trabahomi inton bigat. Ket agan-annadkayo dita. Uray sika, anakko. Agan-annadka met a kanayon dita, wen. Asino diay kasarsarita ni Nanang iti cellphone-na itay, Vicky, adingko? Asino pay koma ngay? Diay kabsatta nga pabida a. Mayat manen ti isem diay baket. Ania kano ngay diay impaw-itna? Diak ammo a. Haanko nga pagan-ano nga damagen. Adda ngata chocolate? Ni, ay sus, pangaasim a. Haanmo nga ipadlaw nga agbibisiinka, Manong. Lumastog manen diay kabsatta no ipakitam nga agbibisiinka iti package. Kalpasan ti 3 a tawen a panagtrabahota ditoy abroad, makaawidta met laengen, friend. Wen ngarud, Trina. Ket kasano? Patuloyenta kadi met laeng ti planota? Ti saantan a panagsubli ditoy abroad? Wen a, ta adda metten bassit nga urnongta. Wen a, daydiayen ti pangrugianta. Panagkunak ket umdas met siguron daydiay a pagpuonanta. Wen a, friend. Ket agabangta pay laeng iti shop. Wen, friend, tapno makapagrugita a dagus. Ta no agipatakderta pay laeng iti shopta, aggastosta iti materiales. Abang laeng ti paggastosanta no kaskasano. Ay na, excitedak unayen, friend. Uray siak met a, friend. Kamaudiananna, matungpal metten ti arapaapko nga agnegosio. Ne, daluskayo met a dalus, Nanang. Wen, ta sumangpet diay kabsatyo inton umay a bulan. Ha? Nalpasen aya ti kontratana idiay abroad, ha? Ket wen met, nalpasen a. No kasta, awanen planona nga agsubli idiay abroad? Ket agnegosioda kano iti gayyemna. Adda gayam planoda nga agnegosio, a. Wen, ammoyo met ti kabsatyo. Talaga a business-minded. Husto, a. Tapno masubalitanna met dagiti sakripisioyo kenkuana idi. Ne, simmangpetka met gayamen, Imelda. Wen, Manong Makoy, kasangsangpetko laeng itay. Nasayaat met, a. Ket kumustakayo metten, Manong? Nasayaat latta met. Planomi metten ken ni Elsie ti agkallaysa inton December. Ay, mayat ngarud a no kasta, Manong. Sige, tumulongakto iti gastos. Di bale, saanak metten nga agsubli idiay abroad. Saanen a masapul a tumulongka, Imelda. Adda kuartami nga aramatenmi. Ania? Uy, Vicky, ading, immakarka met gayamen iti pagtrabtrabahuam? Nabayagen a. Dakkel met siguro ti sueldom iti baro a trabahom, ania? Sakto laeng, manang. Saan met nga nangato ti posisionko. Ammom met nga saanak nga nakaturpos iti panagadalko. Ala, saan a bale. Ti napateg, adda trabahom, adingko. Wen a, saan met nga mabalin nga mangnamnamakami iti it-ited ni Nanang. Ha? Agur-urnongkami met iti nobiok. Planomi met ti agkalaysa inton sumaruno nga tawen. Ay, ammom, uray ni Manong Makoy. Planoda kano metten ti agkallaysa iti nobiana inton December. Ay, naimbagkayo pay. Addan kaayan-ayatyo. Ngem siak, awan pay. Wen a ta dayta agpalpalastog ngamin ti ipangpangrunam. Ah? Ania diay kunam, adingko? Ay, awan, manang. Nang, mapanak pay iti ayan ti gayyemko, a. Desididokayo metten nga agnegosio, anakko. Wen, nanang. Adda ti nakasaritami a pagabanganmi idiay sentro. Nalawa kano, nang. Ket mayat ti agnegosio idiay, ta dalan ti adu a tao. Ay, mayat met a tapno adu a dagus ti customeryo. Pareng a, nanang. Ti planoyo ngay a mangaywan iti baboy? Matuloy kadi met laeng, anakko? Wen, nanang, dumagasak iti ayan ni Nana Pilar, ta damagek no adda lakona a burias. Mayat dayta, anakko. Mayat no saan laeng a maymaysa ti negosio. Idi pay laeng a planomi dayta iti gayyemko, nanang. Ay, sige, mapanakon, nang, ta ni aldawen. Ay, awan kano pay met burias a lako ni Nana Pilar. Kasta aya, friend. Di kapilitan nga agsapulta iti dadduma a mangsuplay kadata. Wen, friend. Adda met ketdi inted ni Nana Pilar a mabalin a kontakenta. Ngem diak pay met inawagan. Ay, wen, nakasaritam kadin ti akinkukua iti abanganta? Wen, ken addan nakasaritak a supplierta. Ay, mayat ngarud a no kasta, friend. Rugiantan ti agkanbas kadagiti masapsapul tapno makarugitan. Ilakadta met laeng ti permitta tapno legal ti negosiota. Kumusta ngay ti restaurantyo iti gayyemmo, anakko? Manglukatkami inton sumaruno a bulan, nanang. Ay, amangan met no kasapulanyo ti empleado. Pampanunotek ngarud, nanang. Mayat ngata da Vicky ken Manong Makoy nga agtrabaho kaniak. Kasapulanmi ngamin ken ni Trina ti kadua, nanang. Nangruna ket adda pay dagiti baboy a nasken a maasikaso. Sigurado, mayat dagidiay, anakko. Sige, kasaritakto man ngarud ida, nanang. Wen, basimo laeng ti sueldoda iti trabahoda. Amangan no dakkel pay a ti masueldodanto kenka. Manong Makoy, Vicky, kayatyo kadi ti agtrabaho iti restaurantmi? Ay, adda metten ti trabahok, Manang Imelda. Dikay madanagan, ta no adu ti customer, naynayonanminton a ti sueldoyo. Ken maysa, diak kayat ti agtrabaho iti restaurant. Ni Manong Makoy a, baka kayatna. Uray siak, diak kayat ti agtrabaho iti restaurant, Imelda. Okayak metten iti trabahok ita. Agsapulkayo laengen iti sabali nga tangdananyo. Adu met ita. Ha? Ay, sige ngarud a. Okay laeng kaniak. Naglokon daydiay a kabsatta. Kayatda ta a pagbalinen a babaonenda. Wen ngarud a. Huh? Diak met kayat a no siak. Nakarkaro pay kaniak a. An-anusak lattan a ti agbalin a janitor ngem ti agtrabaho kenkuana. An-anusak met ti agtrabaho idiay coffee shop a, ngem ti agtrabaho kaniana. Talaga a nangato ti arapaap daydiay a kabsatta. Wen a ngem, agingga tatta ket single pay laeng. Wen a, ta inun-unana met ti agpasikat ngamin. Nakunam pay, Manong. Efren, saan met a kayat dagiti kabsatko ti agtrabaho iti restaurant-ta. Ay, ammom, friend. Talaga nga adda madlawko kadagiti kakabsatmo. Ha? Ania dayta, friend? Kasla saandaka a kayat a tulongan. Ay, saan met siguro, friend. Pasensiakan, friend, ngem sipud pay idi ket madlawko nga adda limed nga apal dagiti kakabsatmo kenka. Ay, ania koma met ngay ti apalanda kaniak, friend? Ay, dika man met agindidi ammo, friend. Ammok nga uray sika ket madlawmo ken makitam no ania ti makitkitak. Successful ka ngamin, ngem isuda ket saan. Makitam, friend? Maymayat no adda ti bukodta a restaurant. Wen ngarud, saanen a masapul nga agabangta. Kalpasan ti mano a tawen, dimmakkel ti negosiota. Isuna laeng ta adda kurang kenka, friend. Ha? Ania ngay, friend? Makiasawaka metten, a. Ania? Addan asawa dagiti dua a kakabsatmo. Ket sika, agingga ita, single pay laeng. Awan sa met gasatko iti kakasta a banag, friend. Awanen, naladawen ti amin. Ay na, friend, mabalin pay. Saan pay a naladaw ti amin para iti dayta a banag? Makitanto a, no adda ti mangipateg iti kastoy a rupa, friend. Mayat ti impatakder da manangmo a restaurant-da a, Vicky. Awan bibiangko no dakkel ti restaurant-da. Ha? Naparamag ngamin daydiay nga kabsatmi. Saan la nga data, adda pay im-imotna. Imot? Ket no adu ti maitultulongna ditoy lugartayo. Nangruna ket kalugarantayo met laeng ti empleadoda. Dakkel a tulong met diay trabaho a mait-itedda a. Naparamag ketdi a, tata. No para kaniak, saan a kinaparammag ti kasdiay nga ar-aramidenda. Diak ammo no apay a diyo maapresiar ti kabsatyo. Ay, basta, sipud pay idi, ammomi no ania a klase ti tao daydiay nga kabsatmi. Ubbingkami pay laeng idi ket madlawen nga naparammag. Tata, adda kadi ni Manong George? Saan pay a nagawid, Imelda. Adda kadi ti masapulmo kenkuana? Amangan kunak no kayatna ti makipordia kadakami. Ay, wen a, kayatna. Nadakamatna ngamin kaniak idi naminsan. Ur-urayenna laeng ti text-mo. Aya? Awagakto latta ngaruden a, tata. Ay na, nagasatkayo ken ni Trina iti negosioyo a binangonyo, Imelda. Napigsa a negosio. Pagyamananmi met dayta iti Namarsua, tata. Isuna laeng ta, ay, mismo a kabsatmo pay ti adda limed nga apalna kenka. Ha? Aniat kayatyo a sawen, tata? Nakasaritak ni Vicky a kabsatmo. Iti kasdiay a panagsasaona, madlaw nga adda limed nga apalna kenka. Ania? Diak koma kayat ti makibiang, ngem nasakit iti lapayag ti imbagana a parammagka, anakko. Kontraenna amin a nasayaat nga ibagak maipapan kenka. Ay, idi pay a madlawko dayta, tata. Diak la impagarup nga agingga ita ket kasta gayam ti panagkitada kaniak. Kunak nga adu ti matultulonganmi ken ni Trina a kalugarantayo, ngem sabali met gayam ti makitkita dagiti kakabsatko. Nanang, baka adda ti extra nga kuartayo ita. Na, pangalaak koma ngay iti kuartak, anakko. Ammom met a ni manangmo laeng nga Imelda ti mangpakpakan kaniak. Ha? Kasaritam ni manangmo nga Imelda. Sigurado, adda kuartana daydiay. Ay na, saanen, nanang. Nana, sipud pay idi ket madlawko a kagurgurayo ken ni manongmo a Makoy ti kabsatyo. Apay kadi? Basta, diak kayat ti ugalina. Nagparamag. Narigat ti agpatulong kaniana, ta baka dumtengto ti aldaw nga isidirna diata. Ania? Na, saan met a kasta ti ugali diay kabsatyo? Nasayaat a tao ni Imelda. Kitaenyo a, ket adun ti matultulonganda iti gayyemna a kalugarantayo. Ania ngamin nga ammo ti husto nga ugalina? Pasikat la unay. Immasenso laeng ti biagna ket kunam met laeng a sinon nga kundi tulong. Asino ti pasikat, adingko? Ay, manang. Adingko, diak magustuan ti nangngegko. Siak ti pasikat? Saan a pudno ti kasta a pampanunotenyo maipapan kaniak. Awan ti ammok nga impasikatko kadakayo. Adda kadi ti parikutyo kaniak? Idi pay laeng nga madmadlawko kadakayo ken ni Manong Makoy, saanak laeng nga agtagtagari. Ha? Pangaasiyo, diakon maanusan ti kasta a tratoyo kaniak. Kasla saandak a kabsat iti kasta nga ar-aramidenyo. Ay, kasano ngatan, Manong? Awan nga pulos kuartami. Adda idiay ospital diay anakko. Awan met ngamin kuartak, Vicky. Ta ne, diak simsimrek iti trabahok. Sa pay masikog manen ni baketko. Ni Nanang ngata, amangan no adda kuartana. Ilak-amannak no kua, adingko. Awan ngarud kano kuartana, Manong. Ni Manang Imelda ti ibagbagana nga asitgak ngem mabainak met. Ay, uray siak, mabainak metten nga umasideg iti kabsatna. Kalpasan ti adu a sinasao kontra kenkuana, umasidegak la gayam. Mabainak metten. Nakarkaro pay kaniak a, Manong. Ala ketdin, uray ta babaika. Siak ngay, lalakiak. Ket duatan a nga umasideg ken ni Manang. Apay ngamin aya a naatapkayo kaniak a kakabsatko? Umad-adayokayo kaniak. Imelda, adingko. Pasensiakan a. Awan sabali a maasitganmi no saan a sika. Wen, Manang, pasensiakan a. Ala, asino koma pay ti sabali nga agtitinulong no saan a datayo? Awan problema iti dayta. Sidadaanak a kanayon a mangtulong kadakayo. Ngem, kasla diyo met ngamin kayat ti matulongan. Idi dayta, adingko, saan itan. Wen, Manang, adda ngamin idiay ospital diay anakko met ket kasapulanmi ti kuarta. Ala, ala, ala. O, adtoy ti kuarta. Agguduakayo dita 20K. Ket diyon bayadan dayta. Ay na. Ay na, agyamankami, Manang. Ay na, agyamankami, adingko. Sapay la koma ngarud, ta saandakon a gurguraen. Agpipinnategtayo koman, ta agkakabsattayo met. Wen, ading. Aklonek nga iti kallabes, nasakit ti nakemmi kenka. Ta successful ti panagbiagmo. Idinto ta dakami ket saan. Nangruna kaniak, ta siak ti inauna. Agingga ita, agrigrigat latta. Saan a kas kenka a magatangmo amin ti kayatmo, adingko. Mayat ti negosioyo ken ni Trina. Banag nga apalak la unay. Husto ti imbaga ni Manong Makoy, Manang. Dayta ti gapu no apay nga nakariknakami iti apal kaniam. Kadatayo nga tallo, sika ti makuna nga successful ti biagna. Agkakabsattayo, adingko. Rumbeng laeng koma a suportarantayo ti tunggal maysa. Agtitinnulongtayo. Husto ti nakuna ni Imelda. Dagiti agkakabsat ket rumbeng laeng nga agtitinnulong. Saan ket nga agiinnapal. Ay, sapay la koma a ta mapakawannakami, Manang Imelda. Ala! Ala, ala, ala. Baybay-antayo dayta. Ti napateg, okay tayo itan. Naimbagka pay, Manang. Agsusuerteka iti biag. No maipapan iti suerte, diyo maibaga a suerteak iti amin a banag. Ngamin, no maipapan met iti asawa, suertekayo a dua. Ta nakasarakkayo iti katakunaynayyo iti biag. Ket adda payen annakyo, ngem siak, ina, agmaymaysaak latta. Ay. Ala, ala, saan a bale. Ta addakami a mangipatpateg kenka, anakko. Wen met ketdi a, Nanang. Ket daytoy ti tandaananyo nga agkakabsat. Saankayo nga agpapada iti situasion. Ngem, saan koma nga agbalin dayta a rason tapno apalanyo ti tunggal maysa. Agtitinnulongkayo. Ayaten ken ipategyo ti tunggal maysa. Biag ti tao. Ti cellphone-mo a kanayon ti as-asikasuem, Minda, baket. Dinak man pakibiangan sika, Fidel. Sa pay inaldaw a napudot ti ulom kaniak. Apay kadi aya? Adda kadi parikut? Dikanto met makarikna. Ha? Saanka a maawatan, baket? Saan nga amin a banag ket masapul a pakibiangam. Asawaka, isu a no adda parikut, ibagam koma met kaniak a tapno matulonganka. Sika ti parikut! Laklakayan! Ha? Pangaasim man ta dimo dadaelen ti aldawko. Pumanawkan iti sangok! Bugbugkawannaka manen ni Nanang itay, Tatang. Adda la siguro parikutna, anakko. Inaldaw laengen a kasta. No agsasao ni Nanang, kasla saan nga asawa ti pangibilbilanganna kadakayo. Asino manen diay kate-text-mo, Mare Minda? Asino koma pay ngay, Mare Kiray? Kulasisik a. Ania? Lakayen ni Fidel. Dinan maited dagiti masapulko, Mare. Ammom metten, laklakay nga adayo ni Fidel ngem siak. 35-ko pay laeng, idinto ta isu ket 68-nan. Mare! No ania ti ibaga ni Francis, sumurotakon kenkuana, Mare. Ala, ket taga-ano met ngay dayta, Mare? Secret! Amangan ketdi no ibagam ken ni lakayko, Mare. Ay, sus, dika agdardarasudos, Mare. Amangan no pagbabawiamto dayta. Hello, Francis. Kumustakan, Minda? Nasayaat met latta. Sika ngay? Nabambannogak ngarud. Dika agbanbannog a. Aginanaka met. Awan mabalinko. Saan met a mabalin nga ag-day off-ak latta no kaykayatko. Ta ne, awan pay met ti maibaon nga agluto. Siakon a. Adayoka met. Bay-am, mapanakto iti ayanmo. Kaano? Saanak pay a sigurado no kaano, ngem dumtengto dayta a kanito. Okay ngarud, namnamaek dayta. I love you. I love you more, Francis. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo, Minda, anakko? Ne, dakayo met gayam, Nanang. Ania ti ar-aramidenyo ditoy balay? Ket immayak a ta kailiwko dagiti appokok. Ngem anian, diak ninamnama a kasdiay ti mangngegko. Ay, Nanang, sabali laeng ti nagawatanyo iti nangngegyo. Asino daydiay aya? Lalakim sa met. Ni Nanang met. Pangngaasim a, dimo lukuen ni Fidel, anakko. Idi pay la koma pinanawak dayta a Fidel, Nanang. Ay, dika agsasao iti kasta a. Asawam latta ni Fidel. Lakayen ni Fidel, Nanang. Dinan kabaelan nga ited dagiti masapsapulko. Ay na, pangngaasim, anakko. Dika agar-aramid iti maikaniwas. Kaasi dagiti annakyo no kasta ti kapanunotam. Padasek met a ti ub-ubing, Nanang. Na, ay, agar-aramidka, Minda. Saan a nasayaat dayta kunak met. Naglokokan a babai. Manong Fidel, bantayam ta asawam. Ania't kayatmo a sawen, Kiray? Adda ti sabali a lalaki a kasarsarita ni baketmo iti cellphone-na. Ania? Francis ti naganna, ngem diak ammo no taga-ano. Dina met ibaga. Kaano pay dayta? Ay, dayta ti diak ammo, Manong. Isu met la a diay cellphone-na lattan ti as-asikasuenna. Kanayon pay nga umay ag-load ditoy tersenak, Manong. Oh, talaga siguro a nauman kaniak. Isu a kasta metten ti ar-aramidenna. Ala, dimo itulok a, Manong. Kaasi dagiti ubbing. Minda, baket. Adda kano met kasarsaritam iti cellphone-mo? Asino daydiay? Asino met ti nangidanon kenka? Saanen a napateg no asino ti nangidanon kaniak. Kayatko la nga maammuan no asino daydiay a lalaki. Apay, naumakan kaniak? Talaga kadi a dika makarikna? Lakaykan, Fidel. Ammom dayta. Saanen a masapul nga ulit-ulitek. Kasano ngarud dagiti annakta no kastaka, Minda? Problemam daytan. Minda, baket, rabiin. Apay, dika pay la maturog? Saanak pay a makaturog. Umunakan. Adda kadi pay ar-aramidem? Pangngaasim man, Fidel. Masuronak iti kinadagullitmo. Agsalsaludsodak laeng, baket. No ammom a saanak nga okay, dinak lattan pakibiangan tapno saan nga ad-adda a madadael ti aldawko. Ala, umunaak ngaruden a maturog. Nakaturog metten dagiti ubbing. Sumarunokanto latta ngaruden. Tatang, sadino ti ayan ni Nanang? Diak ammo, anakko. Ala, saan kadi a nagpakada? Awan metten itay nakariingak. Na, sadino ngayen ti napananna? Ay, amangan no napan iti ayan da Lola. Wenno saan, iti ayan ni Auntie Kiray. Inawagak idan, ngem awan ni nanangyo idiay. Ala! Napananna ngaruden, Tatang. No sadino ngamin ti napnapanan daydiay a Minda, a? Diak metten makontak. Simmurot sa metten iti lalakina, Nanang. Nalabit a kasta. Ay, simmuroten iti ibagbagana nga ubing a lalakina. Isu met la gayam a kasdiay la ti kalakana kenkuana ti panangisukatnan kadakami. Ay, diak ammo ita, anakko, Fidel. Binagbagaak met ngem natangken met ti ulona. Awan maaramidantayo a no nauman kaniak ti anakyo. Saantayo a mabalin a piliten no talaga a dinan kayat. Ay, ti nasayaat, sapulentayo ti ayanna. Uray masapulantayo no dina kayat ti agsubli. Awan mabalin, Nanang. Para kadagiti ubbing laeng, a no isu? Saanakon a mangnamnama, Nanang. No napategkami kadagiti annakna, saan koma a pimmanaw. Narigat nga aklonen. Ngem ania ngay ngarud? Awan mabalintayo, Nanang. Nabanglo ti pangaldawanta, Minda? Siempre a, Francis. Saan kadi nga imbagak kenka nga ilutuanka? Agyamanak, ha? Naimbag man, ta saannaka a linapdan ti asawam. Awanen ti maaramidanna, ta saanen nga isu ti ay-ayatek. Kasta? Apay a kasla saanka a naragsak, Francis? Ay, kua. Bisinko laeng daytoy. Agtugawka ngaruden ta mangidasarak iti kanenta. Naluton daytoy. Ala man ngarud, ta ramanak no naimas met laeng ti lutom. Lima a tawen gayamen ti napalabas, sipud pinanawannatayo ni nanangyo, anakko. Wen ngarud, Tatang. Ita, kolehioakon. Ni adingko, high school metten. Saysayaatenyo ti panagadalyo, a? Wen, Tatang, dikay madanagan. Awan pay ti planok a maki-boyfriend. Saan met a dakes no makirelasionka. Ngem priority latta koma ti panagadalmo, anak. Pagyamanak ta sika ti timmakder nga ina ni adingmo. No awankayo a dua, ay, diak ammo no anian ti nagbanagak. Patpatgendakayo unay, Tatang. Ipatpategkayo unay met, annakko. Tang, agsublikami manen idiay sentro inton Lunes. Mangrugi manen ti pasukan. Mangyawidakto ngarud iti nateng ta isu ti abastoyo. Alaek met laeng ti tangdanko ken Pari Anselmo ta isu ti allowance-yo. Agyamanak unay, Tatang. Pagyamananmi nga agkabsat, ta uray kastoy ti napasamak iti pamiliatayo, nagbalinkayo latta a natibker. Lola, kumustakayo? Sika met gayam, Neri, apok. Ni adingmo ngay? Simmurot ken ni Tatang idiay garden, Lola. Ket kumusta met ti panagadalyo idiay sentro? Nasayaat met la, Lola. Ket dakayo, kumustakayo metten ditoy? Ay na, kastoy a, apok. Masansan ti panaguyekko no dadduma. Ay. Ala, madin sa met ti riknayo, Lola. Gagangay iti baket a kas kaniak, a. Ay, Lola, awan kadi pay ti damagyo ken ni Nanang? Agingga ita, awan, anak. Talaga a saanen a makontak ti cellphone number-na. Ay, awanen a talaga ti namnamaentayo kenkuana, Lola. Nabaelanna ti saan a nagpakita kadatayo iti las-ud ti mano a tawen. Awan ngata planonan nga agpakita kadatayo. Lima a tawenen nga agdendennata. Ngem agingga ita, awan pay lat anakta, Minda. Addanto siguro, Francis. Kaanonto? Saan met a dakes no ipadasta manen. Baketka ngaminen. Isu siguro ti maysa a makagapu no apay a saanka nga agsikog. Kabalak pay met, Francis. Kasano? Nakurang la 50-ak met. Diakon namnamaen ti panagsikogmo, Minda. Dika koma mapukawan iti namnama. Awanen, saantan nga ipilit no talaga nga awan. Ikarik, aramidek ti amin. Pangngaasim laeng ta dinak panawan. Nakaidasarakon iti pamigatta, Francis. Adda lakadko ita. Ania? Sika laengen ti mangan. Aniaka kadi? Pangngaasim ta saanka a dagullit. Naimas ti linutok a sidaenta. Saanak a mabisin, kunak la ngaruden. Apay aya a dagullitka, sika, Minda? Mabiit la ngarud a ta mangisupotak iti balonem. Saanen a kasapulan, ta adda free lunch iti papanak. Mapanakon. Ay, Manong Fidel, inawagam kadi ni Neri? Ammoda kadi nga awanen ni Lolada? Diak ngarud ammo no kasano ti panangibagak kadakuada, adingko. Bigla met ngamin ti ipupusay ni Lolada. Hay, uray siak, diak met namnamaen a kastoy ti mapasamak ken ni Nana Rosa. Kaano laeng daytoy nagin-innistoriakami iti tersenak. Sapay awan kontaktayo ken ni Minda. Hay, maysa met daydiay a Mari Minda. Dina pay sinarsarungkaran met ti inada idi masakit. Saanmo kadi a makontak, Mare? Ay, na, saan ngarud, pare. Nagsukat sa met daydiay iti SIM card. Saantayo met nga ammo ti ayanna ita ta mapantayo koma met kitaen. Natay ni Nanang nga awan ni Minda. Ay, ket bareng nga no makaamiris, ket agawid koma. Sigurado a dina ammo a pimmusayen ti inana. Aniat' napasamak, Tatang? Awanen ni Lolayo, Neri, anakko. Impulangnan ti biagna. Mayat met idi napalabas a lawas, Tatang. Uray siak, diak met namnamaen a mapasamak ti kastoy. Awanen ti maaramidantayo no nagpatinggan ti bulodna a biag. Nagdagsen unay ti riknak, Tatang. Bigla met ngamin. Sabagay, baket met ngaminen ni Lolayo. Ni Nanang makaawid ngata, Tatang? Dayta ti diak ammo, anakko. Saantayo met nga ammo no ania ti cellphone number-na. Natay ni Lola a dina man la nakita ni Nanang iti 5 a tawen. Talaga a linaksiddatayon, Tatang. Agsublikayo kadin idiay sentro, Neri, balasangko? Inton bigat, Nana Kiray. Nalpas metten ti tabon ni Lola. Dina metten nauray ti graduation-ko. Ay, agan-anuskayo, wen. Uray no awanen ni Lolayo, ituloyyo latta ti biagyo, wen. Wen, Auntie. Laglagipenyo a no sadino man ti ayan ita ni nanangyo, sigurado, proud daydiay kadakayo. Wen, Auntie. nadagsen man iti rikna, nasken latta nga akseptarentayo. Ay, wen a. Ay, Apo, makasangitak metten. Ay, narigat a lapdan ti panagtedted dagiti lua. Mano nga aldaw laeng a saanko a nakita ni Lolayo ket, ay, Apo. Ay, maikawaak metten. Nalpasen ti tabon ni Lola. Ngem diak pulos nakita ni Nanang, Tatang. Saanna nga ammo a, ta awan met pangkontakantayo kenkuana, anakko. Basolna met laeng. Awanen ni Lola a makitana inton agsubli. Ala, diyo koma guraen ti inayo. Nanangyo latta daydiay. Kasdiay kadi ti ina, Tatang? Uy, dika agsao iti kasta ta amangan no mangngeg ni adingmo. Pasensiakayon, Tatang. Happy graduation, Neri, anakko. Kalpasan ti mano a tawen, nakapagturposka met laengen. Wen, Tatang. Isuna laeng ta awanen ni Lola. Tallo a tawenen ti napalabas sipud pimmusay ni Lolayo. First year college ka pay la idi, anakko. Wen ngarud, Tatang. Addaakon! Ay na, bagbagaymo la unay ta bestida, Manang Neri. Agyamanak, Lea, adingko. Sikanto met ti sumaruno nga aggraduar, adingko. Mabayag pay, Manang. Ala, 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 picturannakami man ngarud ken ni Tatang, ading. Tapno adda ti mai-display idiay balay. Congratulations, Neri balasangko. Ay na, nakapagturposka met laeng iti panagadalmon. Agyamanak unay, Nana Kiray. No sibibiag pay daydi lolam, sigurado a maragsakan daydiay. Wen ngarud, Auntie, tallo a tawenen ti napalabas, ngem iti panagriknak ket kasla idi kalman laeng. Ay, kasta a talaga, balasangko. Ay, ania ngamin ti umaymo gatangen? Agas para iti trangkaso koma, Auntie. Na, apay, asino ti agtrangkaso? Ni Tatang, Auntie. Apo, apay, nagpa-check up kadin? Dina met kayat, Auntie. Ay, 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 alukoyenyo ta agpa-check up ni tatangyo. Maymayat met laeng no doktor ti mangkita kenkuana. Nangruna iti kasta nga edadna. Saanen a kasapulan nga agpa-check up-ak, anakko. Trangkaso laeng daytoy. Tatang, maymayat laeng a no makasiguradotayo. Saanen, anakko. No aldawkon a ket ania ngay ngarud? Agimbagakto, anakko. Dikay madanagan. Saanak pay ngarud nga agsubli idiay sentro, Tang. Ket kasanon ti trabahom? Agsubliak a, inton mayaten ti riknayo. Tapno awan ti pagdandanagak. Masurokan a 10 a tawen nga agdendennata, ngem awan latta. Dinak maipaayan iti anak. Baketka ngaminen, Minda. Aramidek ti amin, Francis. Awanen ti maaramidam. Nakapagdesisionakon, ket masikogen ni Lovely a nobiak. Ania? Pudno ti nangngegmo. Addan sabali nga ay-ayatek ita, isu nga agsinatan. Pangngaasim ta dimo ipilit ti bagim kaniak. Ikkannak met iti tiansa nga agbalin a naragsak. Kayatko ti maaddaan iti anak. Hello, asino daytoy? Siak daytoy, Mare Kiray. Ha? Mare Minda? Kumusta, Mare? Kumusta da Nanang? Kumusta ti pamiliak dita? Ala, apay nga ita laeng met a nagpariknaka, Mare? Idi pay a kayatka a kontaken. Nagsukatak iti number, Mare. Naimbag kunam a ta naka-save pay laeng ti number mo iti sigud a cellphone ko. O ket kumusta ngay ti pamiliak, Mare? Ni Nanang? Kinapudnona, Mare, nabayagen a pimmusay ni Nana Rosa. Ania? Saan a pudno dayta, Mare? Nakapagturpos ken nakiasawa metten ni Neri. Ni Lea, dandanin a graduar. Ket ni Fidel, adda latta iti sigud a balayyo a. Apay, kayatmo kadi a makasarita ta mapanak iti ayanna? Wen man, Mare. Ala, ala. Mabiit laeng ngarud, Mare. Awaganka inton makadanonak iti ayanna. Hello, Nana Kiray? Agawidkayo ken adingmo, Neri, balasangko. Apay, Auntie? Ni tatangyo. Apay kadi, Auntie? Ania ti napasamak ken ni Tatang? Ay, ay. Ditoyen nga ipalawagko ti amin. Dikay koma met agsao iti kasta, Auntie. Makapadanagkayo met. Agawidkayo ita met laeng. Ibagam ken ni adingmo a Lea. Wen, wen, Auntie Kiray. Tatangko. Patibkerenyo koma ti pakinakemyo, Neri. Diak ammo no ania ti mariknak, Nana Kiray. Awanen ni Lola, ni Tatang met. Ay, kasta talaga, balasangko. Saantayo nga ammo no kaano nga isublitayo ti bulodtayo a biag. Ay, wen gayam, addan ti kontakko ken ni nanangyo. Apay pay laeng, Nana? Immawag itay. Isu ti makagapu no apay nga immayak ditoy balayyo. Ay, ket diak met ammo a kastoy ti madanonak. Impakaammok met laengen kenkuana a pimmusay ti amayo. Iti ania pay laeng a gapu, Auntie? Awanen ti bibiang ni Nanang kadakami. Neri, balasangko, saan koma a kasta, wen. Ikkanyo ni nanangyo iti gundaway tapno makababawi. Naladawen ti amin, Auntie. Awanen ni Tatang. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo ditoy? Awanen ti sublianyo. Pimmusayen ni Lola. Ita, ni Tatang met. Neri, Lea, sapay la koma ta mapakawandak. Ading Lea, sika pay laeng ti makisarita kenkuana. Adu pay ti nasken nga aramidek. Basolyo, Nanang. Lea, anakko. Kagurannakayo ni Manang Neri gapu iti inaramidyo. Kalpasan ti adu a tawen, ita laeng nga nagpakitakayo kadakami. Adda metten bukod a pamilia ni Manang. Ket siak, adda metten nobiok. Anak, sapay la koma ta mapakawannak iti adu a nagkurkurangak. Uray mapakawankayo, saantayona maisubli ti napalabas, Nanang. Anakko, kayatko ti bumawi kadakayo. Nalpasen ti tabon ni Tatang. Agawidkamin ken ni manongmo a Jeric inton bigat, Lea ading. Makigiddankamin iti nobiok, Manang. Ay, sige. Sika latta, a. Sika ngay, Nanang. Anusanyo a ti agnaed ditoy balay a dakdakayo. Wenen a. Dikay madanagan, Nanang. Napakawankayo met ketdi. Dakayo a, no sadino ti kayatyo a pagnaedan. No iti balay daydi Lola, wenno ditoy balay. Uray sadino, anakko. Mabalin latta. No kaano met a nagsubliak ditoy. A nagbabawiak ti nagbasbasolak. Awan metten da Nanang ken ti asawak. Adda metten bukodda a pamilia dagiti annakko. Diosko, sapay la koma ta malasatak daytoy. Ammok a biddut ti inaramidko, ngem tarabayennak koma latta. Ikkannak iti pigsa. Diak ammo no ania ti pagturongan ti biagko ita. nga agmaymaysaakon.